Hai, apa kabar dengan hati hari ini? Sepertinya sedang tidak baik-baik saja. Sama, aku pun begitu. Hidup memang tak selalu berjalan sesuai dengan apa yang kita mau. Kalaupun iya, kurasa itu hanya mimpi. Tiba di penghujung tahun, dengan begitu banyak target yang tertunda, dan beragam keluh kesah kehidupan yang menumpuk. Seberat apapun masalah yang kita hadapi, harapan akan hidup yang lebih baik selalu diupayakan setiap hari. Pikiran yang melayang, mengingat kenangan dengan orang-orang tertentu, dengan dia yang kusuka tapi tak suka aku, dengan dia yang datang hanya memberi luka lalu pergi, atau dengan dia yang telah kembali dari tiada ke tiada, yang tawa dan hadirnya selalu kurindukan. Aku ingat betul bagaimana aku menyambut 2020 dengan penuh sukacita. Aku berbicara dengan diriku sendiri waktu itu, bahwa 2020 akan menjadi tahun di mana aku hidup tanpa stres dan rasa khawatir. Mimpi yang akan kucapai dan target apa saja yang akan kuselesaikan, aku akan melakukannya semuanya dengan baik. Ucapku pada diri sendiri waktu itu. Sampai aku lupa bahwa terkadang rasa kecewa yang mendalam itu datang dari harapan yang terlalu tinggi terhadap sesuatu. Berharap terlalu banyak itu melelahkan, apalagi lupa menikmati apa yang kini kita miliki. 2020 menjadi tahun yang paling menyebalkan. Tahun dimana kita semua diuji, tak peduli apa perasaan kita, apakah kita suka atau tidak suka. 2020 hanya mau kita kuat dan menerimanya. Walaupun semesta hanya meninggalkan luka di penghujung tahun ini, terima kasih. Jika bukan karenamu, aku mungkin tak tahu bahwa arti hidup bukan tentang mendapatkan apa yang kita inginkan, melainkan menghargai apa yang kita miliki, berbagi dan peduli. Menjadi manusia yang lebih sabar dan harus memahami keadaan. Dan jika tahun ini semesta juga mengajarkan kita untuk hidup lebih kuat, maka tahun depan semoga berkurang luka yang kita rasa dan lebih banyak bahagia yang kita dapat. Semoga. 'Cause nothing can hold us back. Oh, nothing can take us down.